Teliamura College ni kwtal student rokno twiwi phil brwi lamsokmani panda songchajakkha miya Teliamura Town Hall nogo. Pandao narwai wngwi manjagwi kha amchaini MDC tai TTAADC ni Health ni EM Komol Koloi, tongkha TISF ni Naikolphang James Debbarma, tai tongkha TWF ni President Monihar Debbarma no khobwi amchaini juda juda Tipra Mothani lukurok. O salo bubagrani naharmung bai student rokni bisingo ba haino dophani hamkrai samung tangthio kha habrna rwkjak kok narwklaikha joto narwairok. Khani hamjakma tai chobani chibai. Hambai ma rwo chini oro phai sokphaijak Honorable Executive Member TTAADC haphangni chini borom gwnang Sir Komol Koloi. Hambai ma rwo taibo chini khasuksa Ompi constituency ni MLA chini Sir Pathan Lal Jamatia. Hambai ma rwo taibo chini TWF Central Committee ni President chini Madam Maniha Debbarma. Hambai ma rwo taibo bini General Secretary chini Madam Gita Debbarma. Obo hai khe constituency o chini Maharani ni Block President, chini borom gwnang chini brother Mahendra Debbarma, obo hai khe taibo joto sub zonal chini chairman rok, tai chini YTF ni leaders, chini brother Dil. Phaijak tongo. Borokno chwng freshers welcome ni chini tang bwtang chengjak sinai. Haikhe puilani bwkhakni chini technical session, drug awareness camp, jehetu chini norok se chini thinang. Aboni bagwi chwng important kha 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 norokni thinang, norokno chwng save khainani chini kortobyo. Haikhe ang tabok koinai, ei je chini tabok narwai kwtal rok phai sok painai social activist and honorable MLA saheb, please come on the stage. Borokno risa rwi lamsokna bagwi ang koinai chini oro tongnai rok, karon ang no ma kom them sinai, jara kom thengnai borok siniya phano wngwi mano. Honorable MLA saheb, please welcome on the stage. Chini social activist Monihar Debbarma, social activist James Debbarma, social activist Swapna Debbarma, social activist Mohendra Debbarma, social activist Omar Jamatia, social activist Manoj Debbarma, social activist chini Dilip Kumar Munda, please welcome on the stage. Social activist Gita. First year student rok, jara tongnai norok, phaibai di. Aboni loge loge chini dignitaries, you are also requested to come on the stage. Chwng first year ni student rokno tabuk kolom tai diary rinai joto first year ni student rokno. Please come, all first year students, college students only, please. Norokni bagwi tabuk program. And sub-zonal chairman, Duski sub-zonal chairman, Tuimodu sub-zonal chairman, Mungiakami sub-zonal chairman, norokno phainani bai koboljago. YTF ni social activist, chini Onopis Debbarma, Onopis Debbarma, Sopon Debbarma, social activist, youth social activist, Sopon Debbarma, bas oro phaidi. Borok, they are all social activists. O Ashok Debbarma. Borok wngkha chini sengkrak, norokno drug tasa di hinai, norokno kahamo tong di hinai, norok bai hor bai sal bai, oro o otro elaka, Teliamura subdivision, even Amarpur subdivision ni norokni obhibhabok, your guardian. Borokni bagwi yapha khorop di. Risa manbai yapha de. Akash, dakti. All first year student come behind. First year student. Yes, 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 come behind. Akash Debbarma, nwng bachadi, nwng aino student leader go. Stand up. Akash Debbarma. Dodi, dodi, dodi. All first year student come behind. First year student. Norok phaikha, unglo phaidi, come here, come here, come here, come here. Or basa, come here. Chini program kainwi wngmani bagwi, ek loge duita program khaimani bagwi chini kisa wngkha wngkha. Haiphano chwng obono anyhow, we will manage. Bishan Debbarma, Khowai Division ni convener, ex-social activist. Opu Debbarma, Jirania, please. Jishan Debbarma, phadi, phadi. Phadi. To all the dignitaries come on the stage, please. Phaibadi, norok joto phaibadi, dignitaries, you come all. All doctors, please come up. Hello. Chini EM sir no bo haino hai kisa chwng ri sa riwi borom rwlaiano. Ang already, I have already received borom. Doctor Khumpui, Doctor Khumpui. Dignitaries rok norokno yapharwi tongo, norok jehetu first year. Kaham lekha porinani bagwi, kaham uansuknani tei chini ayang puilani chini ongkorok phaigradi, chini dignitaries, first session ni dignitaries, you come. Khoroksa chini guest no, khorokba student no khai kolom bai diary ridi. Okay, bwskango phai, phani student come. Khorok. Nunasora. Jotono pal khe yapha khorok romwi koijao. Next, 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 come fast, come fast, come. Dodi. Hey, fatafat. Lernai, abar buji lernai. Come, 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 come. Kai khoroksa pore, khoroksa. Dodi. Come, next, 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 phadi, line si bachadi. Kaisa kolom, yes. Tai khoroksa je, tai khoroksa phaisidi, apni, ISF. Je guest rokbo tola thangdi, je ribaijak tola thangdi. Yes, phadi, line, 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 line. Volunteer rokno ang koyo. Oi banner ta change koro ekhon. Next, next. Nasing da tongdi, phadi, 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 phadi. Bwrwi rok ke come, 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 ladies, come. Phadi, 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 bwrwi rok de, tai, tai kisa, tai kisa di. Tai khoroksa se. Phadi, phadi, line, line, line. Ready. Yang doctor rok ribai ready. Doctor rok ribai, rohor bai ready. Yes. Yes. Doctor Pinky, Doctor Khumpui, come. You people also give. Okay. MLA sir. Yeah. Yapha khorok di jotono. Norok bo college o pore thake norokno teibo manwi kaham rinai. Okay. Norokno tamo rima sa teibo manwi kaham rinai norokno. First year o wngkha khe. College o porinani muchung. Yes. Be ready. Chalo, chalo, chalo. Next, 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 next. Phadi. Phadi, phadi. Phadi, phadi. Borokni chamung nok bisingo se rinani bagwi, karon chwng program wngtwi twino ma chalai sinai, kok satwi twino ma chalai sinai, mwsamung naitwi twino ma chalai sinai, jora kwrwi chini thani. Aboni bagwi joto volunteers rokno koinai, jotono nok bising dadi ulo misti maya hwnwi kok banglai lab kwrwi, jotono bisingo habaidi, jotono sadi. Yapha ta thakbe, jotono pal khe yapha khorokbo haino hai koijao. Yapha khorok di. Nainarwdi, first year o pore kha hai khe omo hai khe borom mano. Obo hai khe borom mannai borok tini norokno mwsai phunuknai, rwchabwi phunuknai. Dori, dori. Quick, quick, quick.